Educational assistance iti iliti Nueva Era na ibunungen kadagiti agad-adal. Dagiti mo tipag ay idol kini Mayor Aldrin Garvida of the municipality of Nueva Era. Mabalo abigat kada kay amin ditangay Nueva Era. IFM News. Lokal. Maragsakan ni Mayor Aldrin Garvida iti Nueva Era Ilocos Norte anang ipakaammo akal kalpas laing ti panagited dati education assistance kadagiti estudyante iti sakupen da a lugar kuna ti mayor ano manen ubraen da iti kastoy nga aktibidad ken may natop daytoy iti programa da a one family one professional iti kada pamilya iti Nueva Era Ilocos Norte imbatad na aga po iti daytoy ket adu dagiti matultulungan da nga estudyante kadwa na da Vice Mayor Caroline Garvida ken dagiti Sangguniang Bayan members iti ili anagibunong iti masapol dagiti ubing. Sapol nga may inspiraran dagiti naganak nagpaadal. Bastamet dagiti ubing. At makita da ken mariknada nga deti arapaat tayo. Nang nangruna deti goal tayo. May isa po mga professional ti kada pamilya. Ket haan nga mabihit. Dili magdapa nakabalin na ket ma-realize tayo. Kumababayan ka dagiti nga may tulong inspirasyon para kadagiti anak tayo magbasbasa. Naamuan ang malaksid ti kwarta ket naikanpay dagiti ubing ti t-shirts da nga usaren dati panagbasa da kuna dagiti nakasarsarita tayo nga estudyante ken naganak ket dakkel at tulong daytoy kadakwada. Thank you, Mayor, for always giving the needs of every students here at Nueva Era. Because of you, sir and ma'am, amin nga kayat ni dagiti itudyo kanyami ket makatulong kanyami especially when it comes to academic requirements. Napalaos lang ti panagyaman mi ti amay ti ilimita kasi ti proyekto na or ti papatupad na iti nga tulungan ti estudyante nga katulad ko kan dakla ba nagdeti para kada kami para iti pamilya mi tapno makisayang iti financial nga problema iti pagadalan nga maaramat nito iti pagadalan. Gapo iti daytoy ket nagyaman dagiti narway nga estudyante ang nagturturungan ti grupo ni Mayor Aldrin Garvida. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Araben.